Equipazo, tío. Tenemos equipazo, ¿eh? David otra vez, que creo que ha pasado cosas, tío. Sí, puedes jugar, Hugo. Uy, un real el David, ya, espérate. No, y le suda todos los huevos al David. Es un real y le se la pela toda, tío. Madre mía, loco, espérate. Ay, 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 ay. Pobres criaturas. Barra baja, Huguito. Barra baja, Nico. Ay, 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 ay. Huguito, para jugar con nosotros, ahora solo puedes jugar con la gente que esté en Twitch, ¿vale? Jugamos con la gente de Twitch nada más, mi niño, ahora. Así que si quieres jugar, como digo, bienvenido serás, mi niño. Estás ahí, me hablas y te agrego. O sea, me mandas solicitud. Hagamos al Hugo, que parece que el Hugo no está a tope, ¿eh? El Hugo no está a tope hoy. Pues sí. Vamos, que se puede. Por cierto, ¿qué hay en la tienda que no lo hemos visto hoy? Uy, han metido nuevos. ¡Ah, la bestia! ¡Qué maldito tenis! ¡Qué montón de tenis han metido, eh! Han metido muchos tenis nuevos. Tócate los colores. ¡Uy, este qué guapo! ¡Mira! ¡Loco, loco, loco! Espera un momento. ¡A la bestia, el tiburoncito, loco! ¡Qué chula! Tío, esto para andar en el frío, tío. Esta época, ponerte estos zapatos es una maldita locura. Hugo, luego te agrego, mi niño. Que ya voy a empezar la partida. Hugo, estar atento a la partida. Hugo, te pido, por favor, está atento a la partida, mi moreno. Si tú ves que tienes que hacer algo, pues le das listo y te puedes ir. Y luego vuelves, ¿vale? Pero no me dejes esperándote ahí, que me queda poco tiempo de directo. Y claro, si yo pierdo el tiempo esperando, entonces se va el tiempo en espera. Vaya manera de hablar, ¿eh? Estaba en el baño, sí, es normal, ¿no? Claro, lo entiendo eso. Pero a la próxima, antes de ir al lavabo, dale listo y ya está, ¿vale? Para que no se haga el tiempo. O para que no quedarme esperando yo ahí, mi niño. Tenemos un poco de directo, ¿vale? Pero no te preocupes, que vas tú a la otra. Veamos. Aquí, esto lo ponemos por allá. Qué maravilla la universidad de este día. Marcar, chavales. Este es el mapa malo, ¿eh? Este es el mapa que creo que a nadie le gusta, tío. ¡Ah, que tenemos dos unreales! ¿A quién hemos sacado? A Lugo, a Luguito. ¿Tú también te has salido? A ver. Pewin, ¿te has salido, Pewin? Pues estamos solo tres, chavales. El Pewin tuvo problemas, ¿eh? Vale, el Pewin también se le ha apagado la play, así que F. Fondo. Vamos a coger esta armita de aquí. Estamos cayendo mal, pues aprovecha el boom, el boom, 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 boom. Todo loco. Vale, vamos a buscar unos minis antes de echarnos estos. Y luego, vale, por ejemplo, este me sirve. La arma, hermano, la arma, chavales, ya. Yo no sé qué va a pasar ahora en delante, tío, pero por cierto, ¿qué arma es? A ver cómo se llama esta arma, loco. Fusil pium pium. El fusil pium pium de miásculo. Pium pium se llama, tío. ¿Y esto qué fumada, brother? Fusil pium pium. No sé, pium pium. What the fuck. Esta época, ponerte estos zapatos es una maldita locura. Hugo, luego te agrego, mi niño. Que ya voy a empezar la partida. Hugo, estar atento a la partida. Hugo, te pido, por favor, está atento a la partida, mi moreno. Si tú ves que tienes que hacer algo, pues le das listo y te puedes ir. Y luego vuelves, ¿vale? Pero no me dejes esperándote ahí, que me queda poco tiempo de directo. Y claro, si yo pierdo el tiempo esperando, entonces se va el tiempo en espera. Vaya manera de hablar, ¿eh? Estaba en el baño, sí, es normal, ¿no?
Claro, lo entiendo eso. Pero a la próxima, antes de ir al lavabo, darle listo y ya está, ¿vale? Para que no se haga el tiempo... o para que no quedarme esperando yo ahí, mi niño. Tenemos un poco de directo, ¿vale? Pero no te preocupes, que vas tú a la otra. Veamos. Aquí, esto lo ponemos por allá. Qué maravilla la universidad de este día. Marcar, chavales. Este es el mapa malo, ¿eh? Este es el mapa que creo que a nadie le gusta, tío. ¡Ah, que tenemos dos unreales! ¿A quién hemos sacado? A Lugo, a Luguito. Tú también te has salido. A ver. Pewin, ¿te has salido, Pewin? Pues estamos solo tres, chavales.